Jadi ayam yang nampak ini sudah terserang penyakit ngorok, saudara-saudara ya. Itu nampak mukanya pucat itu. Jadi memang harus diberi jamu. Yang ketiganya ya, pertama penyemprotan, kemudian pemberian alas kandang. Yang ketiga ini untuk pengobatannya diberikan jamuannya. Itu saudara-saudara. Ini ayam yang sudah ngantuk tertidur ya saudara, karena ayamnya tidak sehat. Jadi ayam yang pucat-pucat udah kena serang penyakit ya saudara-saudara. Kena penyakit cekrek ngorok. Jadi untuk ayam-ayam yang di luar ini, ayam yang sisa ya, yang kena penyakit, jadi dikeluarkan dalam kandang untuk supaya penyegaran. Karena pertumbuhannya yang di luar ini tidak merata lagi. Ini ayam yang luar memang tidak merata karena ada sekitar 50 ekoran ya. Demikianlah saudara-saudara ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.